Shalom. Saudara yang diberkati dalam Tuhan kita Yesus Kristus, akhir-akhir ini banyak anak-anak Tuhan yang hidup dalam pergaulan yang salah. Hanya karena mau mengikuti tren yang dilihat dari media sosial, banyak yang mereka lakukan salah. Padahal kita sebagai anak-anak muda Kristen, kita harus tahu bahwa apa yang baik menurut kita belum tentu itu baik menurut Tuhan. Kalau kita mengikuti tren zaman ini yang tidak menyenangkan hati Tuhan, saudara, saya ingin bilang bahwa itu salah. Itu salah, saudara. Kita hanya karena mau mengejar popularitas, hanya karena mau dapat followers, hanya karena mau dapat pengikut yang banyak, ya. Hanya karena mau ketenaran, kita mempertontonkan atau kita memperlihatkan sesuatu yang tidak baik bagi banyak orang. Hanya karena kita mau supaya orang melihat kita, hanya karena kita butuh pengakuan dunia, orang Kupang bilang kotong rela kasi liat kotong punya tubuh badan untuk orang lain. Saudara, ingat baik-baik bahwa kotong ini bukan KFC. Ya, anak muda Kristen bukan KFC yang rela kasi tunju paha dengan dada supaya orang lain lihat. Jangan kejar itu semua. Yang perlu kotong lakukan hanyalah menyenangkan hati Tuhan. Kalau kotong hanya sekedar mau butuh pengakuan dari dunia dan pada akhirnya kotong menyakiti hati Tuhan, itu percuma. Ingat baik-baik bahwa pergaulan yang buruk merusakkan kebiasaan yang baik. Kotong angkat tangan di gereja, kotong berdoa terus, rajin beribadah, tapi pergaulan buruk, pergaulan salah, hati-hati, kotong bisa terjerumus ke dalamnya. Saudara, di sini beta mau bilang bahwa sonde larang saudara bergaul dengan siapa pun. Tapi kalau pergaulan itu buruk, pergaulan itu tidak membangun, pergaulan tidak membawa dampak yang positif, lebih baik menghindar dari pergaulan demikian. Karena ingat baik-baik bahwa kotong berharga. Saudara berharga. Saudara telah dibayar lunas dengan darah yang mahal. Nah, bagaimana mungkin saudara hanya mau mencari popularitas, hanya mau cari pengakuan dunia, saudara rela mengikuti tren yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan? Beta mau memperingatkan buat semua teman-teman pemuda di mana pun berada saat ini, jangan ikut tren yang hanya merasa bahwa itu senang buat kotong, tapi ingat baik-baik, belum tentu baik untuk Tuhan Yesus. Kalau sonde baik untuk Tuhan Yesus, lebih baik buang. Jangan cari popularitas, jangan cari pengakuan dunia yang membuat sakit hati Tuhan. Karena itu beta mau memperingatkan buat kotong sebagai anak-anak muda Kristen, takutlah akan Tuhan. Alkitab bilang kalau orang yang takut akan Tuhan, dia pasti akan menjauhi kejahatan. Nah, kotong sebagai anak muda Kristen, kotong harus jadi teladan dan terang dan garam bagi banyak orang. Karena itu hidupmu ini perlu diisi dengan hal-hal yang luar biasa yang telah Tuhan beri buat kotong. Jadilah anak-anak muda Kristen yang menjadi dampak positif bagi banyak orang. Kiranya firman Tuhan ini memberkati kotong. Ingat satu hal, bahwa engkau berharga di mata Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Salom.